Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 23. Oˇ htaˇ, hpawnˬ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ tu la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh sheh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ laˇ leh, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ aˬ moˇ maˇ g'a keu tuˬ tawˍ taˍ laˇ leh, yawˇ awˬ to Hkriꞈ k'oˆ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ laˇ? tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ tehꞈ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh chaw awˬ moˍ lonˉ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ te leh choˬ kaˬ hk'a gaˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo maˍ piˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tu la tuˬ caˇ juˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ chi htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ Gaˍliˍlehˇ chaw yoˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, jawˇmawˇ Heˍroˆ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ geh yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ lawn g'a kaˇ jaw leh, yawˇ te maˍ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, yawˇ dawˇ law chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ ve maw jaˇ peuˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ laiˉ ceuˬ na nyi ve htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ. Paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo huˉ taˍ leh, yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, yawˇ ve maꞈ yaˇ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ htaꞈ feuˉ piˇ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'awꞈ shiˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ leh jawˇmawˇ Piˉlaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ caˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh chaw chi ma ve htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ hui k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ geh sheh veu laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ yawˇ htaꞈ na nyi ve htawˇ, nawˬ hui yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'e, venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ mawˬ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui geh k'awꞈ hk'awꞈ peu laˇ ve yoˬ. Nyi loˬ, yawˇ lehˬ suh keunˍ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te. Hk'e te leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ jawꞈ sheˍ leh hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ htaꞈ yuˬ baˬ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh kuˬ ve yoˬ. Baˍraˍbaˆ lehˬ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw hpfuhˆ hpehꞈ leh, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw, htawnˍ hk'aw keu taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpehˇ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui kuˬ leh k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ laꞈ kaˍ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ loˬ! Htaꞈ pehˍ loˬ! Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Yawˇ haiˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ te ve le? Yawˇ awˬ hk'aw lo suh keunˍ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ. Hk'e te leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ jawꞈ sheˍ leh hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ tcuhˉ taˍ leh, yawˇ hui ve hkawˇ g'aˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ yawˇ hui k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ suhˉ taˆ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ htaꞈ hpfuhˆ leh shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo keu taˍ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui lawˬ ve hk'e hpehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui ve laꞈ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui sheh tawˆ e ve teˇ yanˇ, heh hk'aw k'ai k'awꞈ la ve Kuˇreˍneˍ venˇ yaˇ Siˉmonˍ meh ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui yuˬ tiˍ taˍ leh, laꞈ ka htaꞈ taˆ tcuh leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai tcuh ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ pa taw hawˬ leh paˆ hawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hpfuhˆ nyi leh k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ htaꞈ pa taw taˇ hawˬ. Nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon leh, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw meh ma teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaˇ maˇ hu jaw ve g'oˇ peˬ leh, yaˇ ehˉ maˇ dawˬ jaw ve cuˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ paˆ teˍ laˇ-oˆ. Hk'aw pui ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, suhˆ awˬ tcuhˇ htaꞈ chi hk'e te ve k'o, suhˆ awˬ viˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw te tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh tiˇ pehˍ tuˬ, chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ hui sheh tawˆ e ve yoˬ. Oˉ koˆ meh ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la htaˇ, yawˇ hui lehˬ yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Chaw haiˬ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui kuˇ daꞈ leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ yuˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ve huˉ leh nyi chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh k'oˆ ve, Shu htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ awˬ paˇ lo laˬ leh, ci ve awˬ g'uiˬ yawˇ htaꞈ taw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ-oꞈ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Chaw chi lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ maˇ heˆ laˇ? Nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hk'a shuˍ shuˍ suhˉ taˆ ve htaꞈ nawˬ htawˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ kawˆ laˇ? Ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve pa taw, hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, aˬlaˬ hk'e mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ hpehꞈ sheˬ leh, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ mehˉ k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpaˍ kaˍ lonˉ lehˬ, nyiˇ hkoˇ tzuhꞈ sheˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, A pa-oˬ, ngaˬ ve co ha nawˬ ve laꞈ hk'aw lo ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˉ cheˆ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ htaˇ, Chaw chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hpawnˬ nyi chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ hta leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a shiˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo te leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, a ciˉ veu kuiˬ lo huˉ taˍ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ lo laˬ ve Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, daꞈ ve chaw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, yawˇ hui jehˬ cheˆ leh te ve htaꞈ yawˇ nyi ma maˇ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yawˇ yuˬ yaꞈ leh, hpa hpu yuˬ htiˆ sheˬ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tuˬ jaw sheˍ ve haˉ pui htawˆ taˍ ve tuˍ hpfu awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve lehˬ, pawehˇ awˬ pon gu ve awˬ nyi hpehꞈ leh, shinˉ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo te leh Yeˍsuˆ geh hk'a geh laˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, tuˍ hpfu htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te teh taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui k'oꞈ-e leh, sha hawˉ teˇ hpaˍ leh naˍ manˇ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ gu taˍ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aˇ jehˇ ve yoˬ.